Di sini diceritakan ada dua orang anak yang sedang dihukum oleh guru membersihkan sekolahan. Mereka membersihkan sekolahan hingga larut malam, guys. Kemudian mereka pun pulang ke rumah dengan berjalan kaki. Kemudian saat di pertengahan jalan, ada persimpangan jalan, mereka pun berpisah karena rumah mereka tidak satu arah. Sebut saja Perdi, sekarang dia berjalan sendirian. Cuaca pun mulai turun hujan. Perdi berjalan sendirian menyusuri jalan yang gelap dan becek. Perdi pun terjatuh saat itu, guys. Kemudian dia melihat ada sebuah pohon yang rindang. Ferdi pun memutuskan untuk berteduh di bawah pohon rindang tersebut, guys.